Kami awali informasi yang pertama. Saudara, hujan yang disertai angin kencang melanda Kabupaten Kuburaya pada Selasa sore kemarin, merusak sejumlah bangunan di Kecamatan Sungai Kakap, Kabupaten Kuburaya. Pondok pesantren Madinatul Quran Sungai Kakap Kuburaya turut terdampak. Akibatnya, sejumlah ruangan belajar, kamar mandi, dan bangunan lain rusak, sehingga santri terpaksa tidur di tenda untuk sementara waktu. Sesaat sebelum kejadian, sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat, para santri belajar di gedung atas. Namun saat proses pembelajaran, angin kencang dan hujan membuat salah satu atap bangunan berterbangan, sehingga para santri diarahkan untuk turun. Kerusakan yang terjadi menimpa 4 titik di pondok pesantren Madinatul Quran, di antaranya kamar mandi, pesantren Madinatul Quran, ruang belajar atas, dan bangunan di asrama santriwati. Wakil Pengasuh Pondok Pesantren Nur Hasan mengatakan, sementara waktu, para santri tidur di tenda yang disediakan Dinas Sosial dan untuk belajar mengajar dialihkan sementara waktu ke musola. Anak-anak belajar sudah tidak mungkin untuk ditempatkan. Dan untuk sementara anak-anak tidurnya juga di posko yang disediakan oleh Kemensos. Pengasuh pesantren Al-Da'wah Madinatul Quran Fahru Rozi menjelaskan, tidak ada korban luka dalam kejadian tersebut lantaran para santri sudah diungsikan ke tempat yang aman. Namun memang di pondok pesantren tersebut sudah kali kedua terdampak angin kencang. 6 bulan yang lalu, 7 bulan yang lalu. Parah Pak? Tidak, kalau ini ceritanya yang terparah, baru sedikit di ujung itu, di lantai 2 yang paling ujung. Tapi kasusnya sama. Angin itu pada sekitar 6 bulan yang lalu, 7 bulan yang lalu. Hingga saat ini pengurus pondok pesantren masih melakukan perbaikan di lokasi kejadian agar dapat digunakan kembali. Ditaksir kerugian dari sejumlah bangunan yang rusak sekitar 500 juta rupiah.